Selamat datai bala peninga ngagai channel aku iya ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Ngarapka kita teperindang meh ninga cherita iya aku udah ditusi aku ngelama tu. Sebedau aku neruska sejarah kitai Iban kelia tu, ditu aku deka meri besai terima kasih ngagai semua bala peninga laban udah subscribe channel aku ditu. Pia mega aku deka meri besai terima kasih ngagai bala kaban ba FB laban udah like posting aku ke di share-share aku ngelama tu. Ngarapka kita iya ke like ba FB nya tadi ulih komen meh dalam channel YouTube awak aku ditu awakka rami agi deh. Uhh ngambi enda masa ujam uhh dinga meh sejarah tu. Dalam kayau di Bukit Batu, Mujong, Baleh Kapit, Perintah Raja Brooke bisi mai 15 iku bansa Seru. Tang sida tubuh 15 nya parai magang dipepat Iban ke ngelaban perintah. Maya ngayau ke Bukit Seligi di Batang Ai, perintah mega bisi mai 30 iku bansa Seru. Ari sida tubuh 30 iku nya tadi, Semina tiga iku aja ulih pulai, lalu sida tubuh 27 iku ke bukai nya parai magang dilaban Iban. Belabuh ari nya, perintah Raja Brooke kelia enggai agi sereta mentin orang bukai mai bansa Seru lebuh ti matak kayau dikena ngaluska menua laban enggaika bansa Seru tu punas. Ketegal nya mayuh bansa Seru lari ke Brunei ngambika agi ulih enggau orang ngayau laban Sultan Brunei maya nya kelia begunaka orang ti berani baka bansa Seru nya. Pemansik jerita lama madahka bansa Kayan datai ari Ikang Iwan di Apo Kayan di Kalimantan, Indonesia. Ari nyin sida nyepar pindah ngulu enggau ngili Batang Balungan di Indonesia, lalu sekeda nya pindah nepat ulu Batang Rajang enggau ulu Batang Baram di Sarawak. Nya meh kebuah nyentuk ke sehari tu, bansa Kayan agi mayuh nguan menua di Batang Kayan, Batang Mekam, Batang Kepuas, Batang Rajang enggau Batang Baram. Bansa Kenyah dipelabaka datai ari Ulu Bahau di Indonesia, Kalimantan. Ari nya sida nyepar nuju Batang Rajang, Batang Baram enggau Batang Iwan di Apok Kayan ke alai sida ngalahka bansa Kayan ti dulu agi ari sida ari nguan menua Apok Kayan. Bansa Melanau ketebal agi nya nguan menua tebing tasik entara Tanjung Kidurong di Bintulu ngagai Kuala Rejang kena pegai menua Serikai ke diatu. Pemansik jerita lama madahka bansa Melanau tu nyengka seperunggan enggau bansa Kayan tauka bansa Punan. Laban jaku enggau adat asal bansa Melanau mayuh sebaka enggau enggi bansa dua bengkah nya. Ngambika banding, bansa Punan enggau bansa Melanau sama bisi ngembuan tiang alai engkah bangkai raja sida ke dikumbai Keliring. Tang dalam jaku Melanau, Keliring nya dikumbai sida iya Jerunai. Enti nitihka jerita tuai, Bansa Melanau tu datai ari Pulau Bali, Indonesia. Ari Bali, sida iya nengah tasik pindah ke Kalimantan, Borneo. Ali Kalimantan, sida pindah baru nuju Teluk Melano, enda jauh ari Sematan ke diatu. Ari Teluk Melano, bansa Melanau tu nyepar lalu diau nebing tasik entara menua Nanga Rajang nyentuk ngagai Nanga Baram. Sekeda ari sida ke rindu diau di menua ulu lalu nyadi bansa Kajang. Lahanan, Sekapan enggau Punan. Nya meh kebuah bansa Melanau enggau bansa Punan sama bisi keliring tauka jerunai. Sam laban bansa dua bengkah tu endang datai ari siti paung, bekunsika siti perugan tauka saum tangkai. Mister Ho Ah Chon mansa bup Kuching in Pictures taun 1841 ngagai 1946. Ba rambal ke 44, madahka siti tiang keliring ke bisi ba tengah laman Mijum Sarawak, iya nya ba puting rumah Mijum tunga ke Jalan P. Ramlee di Kuching, nya tiang keliring bansa Lugat tauka Lisum. Tiang keliring nya dibai ari Nanga Gat, Balih, Kapit dalam taun 1922. Mayuh penulis jerita lama madahka bansa Lugat tauka Lisum, Sekapan, Kejaman, Lahanan, Tanjung tauka Rajang, Kenawit enggau Pundan nya perugan bansa ke dikumbai Up River Melanaus. Reti nya raban bansa Melanau ke nguan ulu sungai tauka raban bansa Melanau ke diau di menua ulu. Baka bansa Beketan, bansa Memaluh ke bisi nguan menua Sarawak tu mega mayuh datai ari Batang Kanyau tauka Batang Memaluh, Palin enggau Putu Sibau di Kapuas, Kalimantan Barat, Indonesia. Melunggang ke sepiak tu, bansa Memaluh mayuh betampil enggau bansa Iban. Sekeda ari rumah panjai bansa Memaluh ke betampil enggau Iban ti agi ulih peda kitai nyentuk ke sehari tu iya nya ba Nanga Tuli enggau Nanga Balih di Batang Rajang, Kapit. Bansa Melayu di Sarawak dipelabaka datai ari Sumatera. Ketebal agi nya datai ari Minangkabau tauka Pagar Ruyong. Bansa Melayu datai di Sarawak dudi agi ari bansa kitai Iban. Bansa Melayu tu tebilang agi disebut kitai Iban bansa Laut laban ketegal eh ketebal agi agi bansa Melayu tu diau enda jauh ari tasik tauka diau nebing tasik. Tuai bansa Melayu ti matak bala sida ke pindah ke Sarawak kitu iya nya Dato Andi ke mega digelar orang Raja Jarum. Raja Jarum tu beranakka Dato Permaisuri. Dato Permaisuri belaki jadi enggau Dato Merpati Raden Gusti. Iya nya anak Raja Jawa ke benama Perbaita Sari. Datuk Permaisuri enggau Datuk Merpati Raden Gusti beranakka Datuk Merpati Jepang. Datuk Merpati Jepang bebini jadi enggau Dayang Murdiah, anak tuai Melayu di Santubong iya ke benama Abang Adi. Apai Datuk Merpati Jepang ke benama Datuk Merpati Raden Gusti parai sereta dikuburka di Tanjung Datu. Kubur Kubur Datuk Merpati Raden Gusti di Tanjung Datu tu digelar orang Makam Keramat Datuk Berjulang. Bansa Bidayuh di Sarawak bisi tiga raban ke besai ti ditemu kitai. Raban keterubah iya nya Bidayuh Bau Jagoi ke diau di menua kena pegai Bau dalam bagi menua Kuching. Raban kedua iya nya Bidayuh Biatah ti diau di menua kena pegai Penrisen, Padawan enggau Seburan. Ke mega dalam bagi menua Kuching lalu raban ti ketiga iya nya Bidayuh Bukar Sadong. ke diau di menua kena pegai Serian dalam menua Samarahan. Bansa Bidayuh ari menua kena pegai Bau baka raban Beratak, Serembu, Singgai, Jagoi, Krokong enggau Semban endang datai ari Sungkong di Kalimantan, Indonesia. Bansa Bidayuh ke diau nguan menua Padawan enggau Siburan baka raban Siburan, Penyawa, Tibiah, Biperuh, Benuk, Bisitang, Bianah, Braang, Simpok tauka Bisapuk enggau Bengoh mega datai ari Sungkong di Kalimantan, Indonesia megang. Ari Sungkong, aki ini sida iya kelia pindah ari pindah ke Gunung Penrisen iya nya endur Borneo Highland Resort ke diatu. Ari Gunung Penrisen, sida pindah ke Rabak Mikabuh iya nya endur Sekula Primary Semadang ke diatu. Ari Rabak Mikabuh, Sida bebagi raban ke Bung Minangis, Bung Sebanyat, Bung Tuku enggau Gua Kibuo ke ngujungka sida nyepar di serata menua kena pegai Pedawan enggau Siburan datai ke sehari tu. Bansa Bidayuh ke diau di menua kena pegai Serian tauka Samarahan ke ngelar diri Bidayuh Bukar Sadong bisi nyelai mimit penatai ari Bidayuh Bau Jagoi enggau Bidayuh Biatah laban ukai ari Sungkong di Kalimantan, Indonesia. Ketebal agi raban sida tu datai ari Bugau di Kalimantan Barat, Indonesia. Ari Bugau, sida pindah ke Tembawang Tampun di Kalimantan Barat. Ari Tembawang Tampun, sida pindah ke Sarawak kitu nepat menua dikumbai Tembawang Rutoi enggau Gunung Rawan. Tembawang Rutoi tu bisi balik nama ke dikumbai sida Sinangkan Guyan. Iya nya endur Kampung Kujang Mawang ke diatu. Sida ke pindah ke Sinangkan Guyan tu tadi ngumbai diri raban Bukar, Taup, Sumpas, Temung, Gahat tauka Semabang, Riih, Kujang enggau Daha. Lalu sida ti pindah ke Gunung Mawan lalu nyadi raban Sambat enggau raban Mentu. Sebengkah ari raban bansa Bidayuh di Serian ke ukai datai ari Bugau tauka Tembawang Tampun iya nya raban Perangkan. Raban sida tu datai ari Empayuh di Sekayam, Ulu Balai Kerangan, Kalimantan Barat, Indonesia. Ari Sekayam sida pindah ke Sarawak kitu nepat Tembawang Rutoi ari tauka dikumbai Sinangkan Guyan. Ari Sinangkan Guyan sida pindah baru ke Bong Mawang. Ari Bong Mawang sida pindah ke Perangkan Mawang ke alai sida ngumbai diri raban Perangkan. Sebengkah agi ari raban bansa Bidayuh di Serian ke ukai datai ari Bugau tauka Tembawang Tampun iya nya raban Sangai. Raban sida tu datai ari Punten di Kalimantan Barat, Indonesia. Ari Punten sida pindah ke Lubok Tanjung Guyan di Sarawak. Ari Lubok Tanjung Guyan sida pindah ke Ngarat Engkeruh, Bubong Mawang, Tipen Meringu enggau Tibadak Punggu ke alai sida ngumbai diri raban Sangai. Kelimpah ari nya, siti raban Bidayuh di Serian ke dikumbai raban Engkeruh madahka aki ini sida kelia berasal ari tiga bengkah penatai. Jerita keterubah madahka sida datai ari Sentubong di Batak Tuai ke benama Dato Tanak seduai Dato Manyat. Ari Santubong, sida pindah mudik ke Batang Sadong sereta ngulu Batang Kayan. Sida sangkai di Nanga Sungai Krusen sereta bedarat pindah ke Engkeruh. Jerita kedua madahka sida berasal ari antu ke benama Jin Putih enggau Jin Kuning. Jin Putih tu datai ari Sentubong lalu Jin Kuning datai ari Lubang Lubok Bayor. Jin Putih Nguai tauka ngugika jin kuning ke lubuk ke lubang lubuk bayur. Anak telesak seduai iya nyadi mensia ke lalu pindah ke Sungai Engkeruh. Kebuah sungai tu dikumbai Engkeruh laban ai sungai nya semampai semampai keruh belama. Nyadi jerita ti ketiga madahka sida datai ari Bugau di Kalimantan Barat. Ari Bugau, sida pindah ke Tembawang Tampun di Kalimantan mega, lalu udah nya pindah ke Tembawang Rutoi tauka Sinangkan Guyan di Sarawak. Ari Tembawang Rutoi sida pindah ke Engkeruh. Udah nya tiga raban bansa tu tadi lalu nyadi bansa Bidayuh ti ngumbai diri raban Engkeruh. Di menua kena pegai bagi menua Kuching enggau bagi menua Samarahan ke diatu. Agi mayuh raban bansa Bidayuh ari Sarawak enggau raban bansa Bidayuh ari Kalimantan, Indonesia. Diau enda jauh ari pangan diri ba garis entara menua Sarawak, Kalimantan. Baka di Tebedu, Serian, Serikin, Bau enggau raban Tibiah tauka Bidayuh Bukit sereta raban Bianah di Pedawan tauka Penrissen. Maya bisi gawai, nyentukka sehari tu sida agi beambi ngabang enggau pangan diri ti dikumbai bansa Bidayuh di Pedawan, nyaruk. Nyadi reti nyaruk tu nya besundang tauka bebalas ngabang ngagai rumah panjai pangan diri ngena chara begintir. Baka bansa Melayu, bansa kitai Iban mega dipelabaka datai ari Sumatera tauka Pulau Riau Lingga. Pemindah bansa Iban ke Sarawak kitu tau dibagi ngagai empat renggat. Renggat keterubah iya nya pemindah kitai Iban ke Sarawak sebedau taun 18,000. Ba renggat keterubah tu, bansa kitai Iban pindah ari Kalimantan tauka ari Sumatera nepat menua bagi kedua baka Batang Lupar nyengkaum Sebuyau, Lingga, Banting, Undup, Skrang, Lemanak enggau indu Batang Ai empu sereta patik-patik iya baka Kumpang, Seremat, San, Sukong, Kaung, Pan, Mepi, Jela, Engkari, Telaus, Menyang, Deluk, Lalang, Jengin, Lubang Baya enggau Mujan. Enggau Batang Saribas nyengkaum Rimbas, Paku, Layar enggau Padih. Sereta sekeda menua pegai bagi kesatu diatu baka Lundu enggau Sungai Sarawak. Nambahka nya menua Batang Sadong enggau Simunjan pegai Semerahan ke diatu pan sigi udah diuan bansa kitai Iban sebedau taun 18,000. Ngambika pemacha enda saru pasal menua ke dikumbai Batang Lupar enggau Batang Ai. Nyadi seduai iya unggal Nalong Buda enggau Juni Chuat deka nerangka utai nya ditu. Batang Lupar enggau Batang Ai tu sebatang sungai ke ngembuan dua iti nama. Nama Batang Lupar tu datai ari leka jaku Batu Dupar. Iya nya nama siti endur di Batang Lupar nya empu kelia. Ari Nanga Skrang ke ili nyentuk ke nanga ba ai tasik, sungai tu dikumbai Batang Lupar lalu ari Nanga Skrang nyentuk ke Entigis, sungai tu dikumbai Batang Ai. Sungai-sungai bukai ke matik Batang Ai nya baka Batang Undup, Batang Skrang, Batang Lemanak enggau Batang Engkari. Sungai bukai ke umbas pemesai ti matik ba ai Batang Ai nya nyengkaum Merup, Meriu, Kumpang, Seremat, Sebangki, Kaung enggau Menyang sereta enggau sungai bukai te mit-mit ti diasaika seduai iya enda ibuh dirintaika ditu memagang. Pemindah bansa kitai Iban ba renggat ti keterubah tu tau dibacha kita ari Majalah Pegari Volume satu ngagai empat dikarang oleh Johnny Chuat. Taja pia, karang nya suba semina ngelansa aja laban bemalinka leka sampi enggau leka timang tauka leka pengap sida ti nyadi lemambang. Semina pemindah Iban ke Batang Lemanak aja tau dikumbai kitai silik tauka lenak agi. Nya alai pemacha mayuh, ruang tauka awak ungkup kita bukai ke nemu jerita penatai bansa kitai Iban ngagai menua ti dirintaika seduai ba renggat keterubah di atas nya tadi agi besai baka tasik ulak Jawa, agi tubah puang baka tibang gembar dua. Jerita penatai enggau pemindah Iban ke ditulis niang Mister Benedict Sandin. Mega agi tubah mayuh ruang alai kitai nyeruri nyeliti laban jerita ke amat-amat ditemu niang Mister Benedict Sandin nya jerita tuai di Batang Saribas kelebih agi nya menua iya empu di Paku. Bemalinka pansik orang ke landik pasal mensia bansa Iban dipelaba ke datai ari Yunnan di menua China. Ari Yunnan, Iban pindah ke Indo-China. Ari Indo-China, Iban pindah ke Semenanjung Tanah Melayu tauka Malaya. Ari Malaya, Iban pindah ke Sumatera. Penatai bansa Arab ti ngerembaika pengarap Islam di Sumatera ngujungka Iban pindah ke Borneo laban ti ngenggaika ajar pengarap nya ti menti makai dagin babi. Sigi agi pansik belabaka bansa Iban tu datai ari South Province di menua China. Ari South South Province pin Iban pindah ke Taiwan, ari Taiwan Iban pindah ke Philippines. Ari Philippine Iban pindah ke Palembang di Sumatera. Penatai orang ti ngerembaika pengarap Islam di Sumatera ngujungka Iban pindah ke Borneo, nuju Nanga Pawan enggau Nanga Kapuas. Ari Nanga Kapuas enggau Nanga Pawan sida mudik datai di Nanga Melawi tauka Batawi enggau menua ke dikumbai Pasir Besai, urung Pasar Sintang ke diatu. Kebuah pansik siti nya belabaka Iban kala diau di menua China ba South Province, menua Taiwan, menua Filipin enggau menua Sumatera. Laban bisi leka jaku enggau daya idup orang di menua nyin ti nyau deka sebaka enggau enggi bansa Iban di Borneo. Bisi mega siti agi pansik madahka bansa Iban tu datai ari Gunung Mensuat semak Mekah di Saudi Arabia. Ari Gunung Mensuat, Iban pindah ke Sumatera. Ari Sumatera, Iban pindah ke Borneo, iya nya nepat Batang Kapuas sebedau melunggang ke Sarawak kitu. Taja pia, bisi seraban bansa Iban ke ukai datai ari Batang Kapuas. Raban sida tu dibatak siku orang ke benama Sebatin ke bemain ai pasang enggau anak iya benama Derom datai ari Segum Gigi Gumbang. Iya mega bisi siku agi anak laki ke benama Senaun. Sebatin tu datai ari Timur Tengah. Tepawah dipangkaka gelumbang sereta terengkah di Tanjung Datu ba ujung Pulau Borneo. Anak iya Derom beranakka Serabungkuk Ketuk Tunjuk Penebuk Tiang Tembang ti nurunka Iban Ulu Batang Ai, Beketan enggau Iban Saribas. Anak Sebatin ke benama Senaun tu nurun ke Tugau, iya nya siku tuai bansa Rajang tauka bansa Tanjung ke chukup beberita dulu kelia. Tugau tu kering sereta berani. Empa pengering Tugau, ai kemi iya aja tepesukka daun birah tauka daun keladi. Siti agi jerita madahka Iban bansa Iban tu datai ari menua Kemboja. Iban pindah ari Kemboja meraka tasik ke Bintulu, Sarawak laban enda tan begulai enggau sebengkah raban bansa ti ganas di Kemboja dikumbai bansa Kemarau, munyi Khmer Rouge, ke suah kena pansa leka main bansa Iban. Dulu kelia di Batang Ketungau, Pati Kapuas, bisi deh siti menua tauka siti genturung pendiau ke dikumbai Tembawai Bejuah. Kedua bali nama iya Kemedu Repuk Lampung, Ketimbang Lentur Ujung. Temaga Gelang, Terusan Tanjung Bakong tauka Terusan Tanjung Panjai, Ketimbang Meratai Punggai, Terusan Tanjung Bakong, Ketimbang Buruk Ujung tauka Nanga Nuyan. Ba menua tu menya kitai Iban agi sejarit dinding betampung perabung. Agi berintai ruai sejalai pemetung. Agi bekampi nunda igi pinang kedundung. Agi begulai makai di pinggai chapak jebung. Empai pambar nunda gagal gepal chiping lumbung enggau petara. Antu, jelu enggau semua leman utai enseput dalam dunya tu. Sida iya bisi tiga buah rumah panjai ti betuaika Sengalang Burung, Gemuring Gading tauka Apai Apai Keling enggau Bujang Sebalu Ngenang, kedua bali nama Batu Anggung ke Beruntung Mali Balang, iya nya Apai Tutong. Endur tembawai bejuah tu kelia kenu ko jerita tuai bansa Iban nya ba urung bila tiga Batang Ketungau, Pati Batang Kepuas iya nya semak Lemu enggau Lepong Lidong dalam sitak Kabupaten Sintang, Kapuas Tengah, Kalimantan Barat, Indonesia ke diatu. Uh, bala peninga lengka aku ditu dulu uh, Iban pegai Raja Brooke ba tusun kedua tu. Ila aku deka nampung baru ke ujung agi ba tusun yang ketiga. Ngagai bala peninga iya ke bisi cerita tauka nama-nama sejarah kini iya ke tau dipekunsi enggau bala mayuh. Tau email tauka anjung ari Facebook Messenger aku. Email enggau Facebook page aku bisi dibantai aku ba screen ditu. Ngagai kita iya ke bedau subscribe, minta kita subscribe meh channel aku tu au. Nyadi mupuk dulu aku. Bye.